Yo solía creer que el amor era un refugio blindado contra el mundo. Un búnker donde dos almas se acurrucaban lejos de las balas de la intolerancia. Hasta que el día de mi boda con Adrián. El cura de la parroquia del Aseo nos bendijo con una sonrisa que olía a veneno. Y el pueblo entero murmuró que no era una unión, sino un funeral prematuro. Aquella mañana, mientras firmaba los papeles en el registro civil de Zaragoza, un viejo me escupió a los pies y siseó: «Que Dios os fulmine. Maricones. Antes de que contaminéis esta tierra santa». Y yo, con el corazón latiendo como un tambor de guerra, solo pude pensar en cómo mi propia familia, esos fantasmas de carne y hueso que me criaron en las afueras de la ciudad, me miraban como si estuviera cavando mi propia tumba. El escupitajo no fue el peor golpe. No. El verdadero puñetazo llegó horas después, cuando Adrián y yo caminamos de la mano por el Paseo de la Independencia, con el sol de Aragón derramándose como miel sobre las fachadas renacentistas. La gente se paraba, no para aplaudir, sino para lanzar miradas que cortaban como cuchillos serrados. Una mujer con un carrito de bebé nos gritó pecadores, y su voz rebotó en las arcadas como un eco de la Inquisición que nunca se fue del todo. Adrián apretó mi mano, su palma sudada y cálida, y me susurró: «Déjalos. Gad. Esto es nuestro». Pero yo sabía que no lo era. En Zaragoza, ciudad de catedrales y toros, el amor como el nuestro no era una celebración, era una provocación. Un desafío a siglos de silencio opresivo. Y en ese momento, con el aroma de los pinchos morunos flotando desde un bar cercano, juré que no dejaría que nos enterraran vivos. Pero el shock no terminó ahí. Esa noche, en la recepción improvisada en un sótano de la calle Alfonso, donde habíamos alquilado mesas raídas y velas parpadeantes para ahorrar, mi hermano mayor, Miguel, se emborrachó con Rioja y soltó la bomba: «Gabriel. ¿Esto es lo que quieres? ¿Arrastrar el apellido familiar por el barro por un capricho?» Sus palabras, envueltas en humo de cigarrillo negro, me golpearon como un mazazo en el pecho. Adrián, con sus ojos verdes como el Ebro en primavera, se tensó a mi lado. Pero yo solo pude reír. Una risa hueca que sonó a sollozos ahogados. Porque en el fondo, sabía que Miguel no era el villano, era el eco de mi padre, muerto 5 años atrás, que me había dicho en su lecho de muerte: «Hijo, sé hombre. No un error de la naturaleza». Y allí estaba yo, casado legalmente desde 2005, pero moralmente ejecutado por los míos. Me llamo Gabriel Ruiz. Tengo 34 años. Y crecí en un barrio obrero de Zaragoza donde los hombres no lloran y las mujeres rezan por milagros que nunca llegan. Mi padre era mecánico en las fábricas de Opel, con manos callosas que olían a aceite y a cerveza Mahou. Mi madre, costurera en un taller del casco antiguo, tejía sueños con hilo barato mientras susurraba avemarías para que sus hijos fueran normales. Yo era el mediano, el que siempre se perdía en los libros de Lorca y en las sombras del río, soñando con besos que no se parecían a los de las chicas del instituto. Adrián lo cambió todo. Lo conocí a los 25, en una manifestación por los derechos LGTB en la Plaza del Pilar, donde él, con su camiseta ajustada y su cartel de Amor sin fronteras, gritaba consignas que me hicieron sentir visto por primera vez. Era profesor de historia en un colegio público de la Almunia, a 20 kilómetros de la ciudad, con una risa que llenaba habitaciones y una cicatriz en la ceja de una pelea de bar en su juventud. Nos enamoramos rápido.
Como un incendio en un campo de romero seco, besos robados en el tubo. Noches en su piso de la calle San Jorge, donde el olor a paella casera se mezclaba con el sudor de nuestros cuerpos entrelazados. Nuestra relación era un bálsamo en medio del caos. Zaragoza. Con sus vientos del cierzo que azotan las murallas romanas. Siempre ha sido una ciudad de contrastes, progresista en la superficie. Con sus bares gays en el gancho y sus fiestas del Pilar multicolores. Pero con raíces conservadoras que se clavan como espinas en la piel. Mi familia lo toleraba a regañadientes. Madre me mandaba guisos de ternasco cada domingo. Pero evitaba mirarme a los ojos cuando Adrián aparecía, Miguel. Con su esposa y 2 críos. Me palmeaba la espalda y bromeaba sobre tu amigo especial. Como si fuéramos personajes de una telenovela barata. El pueblo de mi infancia. Un suburbio polvoriento al sur de la ciudad. No era Zaragoza propiamente dicha. Pero sus murmullos llegaban como niebla, el hijo de los Ruiz es marica. ¡Qué vergüenza! Adrián. Huérfano de padres conservadores que lo desterraron a los 18. Entendía el peso de esas sombras. Somos guerreros. Gad. Me decía mientras me follaba contra la pared de su cocina. Su aliento caliente en mi cuello. Luchamos por cada caricia. Pero el matrimonio fue el detonante. Decidimos casarnos después de que la ley lo permitiera. En un arrebato de esperanza alimentado por las noticias de Madrid y Barcelona. Seremos los primeros aquí, dijo Adrián. Con esa sonrisa suya que iluminaba como el sol en la Basílica del Pilar. Imaginamos una ceremonia discreta en el ayuntamiento. Seguida de una cena con amigos de la uni y algún primo tolerante. No contábamos con el pueblo. O con mi familia. Madre lloró la víspera. No de alegría. Sino de ¿qué dirán los vecinos? Miguel se negó a ser testigo, no puedo. Hermano. Mi mujer dice que es pecado. Y padre. Desde su tumba en el cementerio de la Cartuja. Parecía susurrar, te lo advertí. Aquella falta de apoyo era un vacío que se expandía en mi pecho como una grieta en la tierra árida de Aragón. Recordándome que el amor, por puro que fuera, siempre exigía un precio en sangre. Los meses previos al casamiento fueron un lento envenenamiento. Empecé a notar las grietas en la fachada de nuestra felicidad. Adrián. Siempre el optimista. Planeaba la luna de miel en las playas de Valencia. Hablando de atardeceres y sexo sin prisas. Pero yo me despertaba a las 3 de la mañana con el corazón acelerado. Imaginando el rechazo multiplicado por 100. En el trabajo soy diseñador gráfico en una agencia del centro. Retocando logos para empresas que predican diversidad pero pagan sueldos de miseria. Mis colegas cuchicheaban. Gabriel se casa con su pareja, decían. Y el jefe. Un tipo de Huesca con bigote de dictador. Me dio el día libre con una palmada que dolía más que consolaba. Disfruta, chico. Pero no hagas escándalo. Escándalo. La palabra se clavaba como una astilla bajo la uña. En casa. El silencio era el verdadero verdugo. Adrián y yo hacíamos el amor con urgencia. Como si cada roce fuera el último. Pero después. En la quietud de la noche. Él se giraba y murmuraba, tu familia nos matará antes que el mundo. Y yo callaba. Porque tenía razón. Madre me llamaba cada semana. Su voz temblorosa al otro lado de la línea, hijo. Piénsalo bien. El cura dice que el matrimonio es entre hombre y mujer. Como Dios manda.
Intentaba explicarle, con palabras suaves como el vino joven, que mi amor por Adrián era tan sagrado como cualquier misa en la SEO. Pero ella colgaba con un suspiro que pesaba como una losa. Miguel era peor, en una cena familiar. Borracho de vermú. Me soltó, ¿no te basta con vivirlo en privado? ¿Por qué lo gritas al mundo? Y yo, masticando mi plato de migas aragonesas. Sentí la bilis subir, porque el mundo nos obliga a gritar. Hermano, para no ahogarnos en el silencio. La presión se acumulaba como nubes de tormenta sobre el Moncayo. Empecé a dudar de todo. ¿Era egoísta querer un anillo? ¿Un papel que sellara lo que ya sentíamos en las venas? Adrián lo notaba, me masajeaba los hombros después del trabajo. Sus dedos fuertes deshaciendo nudos de ansiedad. Y me follaba lento, susurrando promesas en mi oído, eres mío. Gad. Y nadie nos separará. Pero las noches en que él dormía, yo me levantaba y caminaba descalzo por el piso, mirando las fotos de mis sobrinos en la pared, preguntándome si algún día me mirarían como a un monstruo. El pueblo. Ese ente vivo de chismes y miradas sesgadas. Ya nos había sentenciado. Un vecino. El panadero de la esquina. Dejó de vendernos hogazas, no quiero dinero de sodomitas. Y en la calle. Los niños repetían lo que oían, tío Gab es raro. Cada insulto era una gota en el vaso que se llenaba. Y yo bebía en silencio, sacrificándome por la ilusión de normalidad que Adrián merecía. La humillación se volvió rutina. Un pulso sordo bajo la piel. En el supermercado de Lanuza. La cajera escaneaba nuestras compras con guantes puestos. Como si nuestro amor fuera contagioso. Dos hombres comprando vino para celebrar. ¡Qué pena!, murmuró una vez. Y Adrián le sonrió con dientes apretados mientras yo pagaba. En el gimnasio del barrio, donde sudábamos juntos levantando pesas. Un grupo de machos de la construcción nos rodeó una tarde, casados. ¿Quién lleva los pantalones? Rieron. Pero sus ojos eran pozos de odio. Adrián. Con su 1,80 m y músculos de escalador. Les plantó cara, los dos. Cabrones. Pero yo temblaba por dentro, recordando las palizas que mi primo recibió en los 80 por ser diferente. Imaginaba a Adrián herido. Su cuerpo marcado por moretones que yo besaría en vano. Y el pánico me roía como un ácido lento. La familia era el tumor más profundo. Madre. Con sus rosarios y sus ojos hundidos por noches en vela. Me visitaba y dejaba paquetes de comida casera en la puerta. Pero nunca entraba. No puedo veros así. Hijo. Escribió en una nota. Y esas palabras me cortaron más que cualquier navaja. Miguel. En cambio, irrumpía como un toro, cenas forzadas en su casa de las delicias, donde su esposa nos servía platos fríos y los niños nos miraban con curiosidad culpable. Cuéntales. Gad. ¿Cómo es ser? ¿Cómo sois? Dijo una vez Miguel. Con falsa jovialidad. Y yo mentí, es como el de cualquiera. Solo con más besos. Pero por dentro. Sangraba. Sacrificaba visitas. Mentiras blancas. Silencios que se acumulaban como polvo en los muebles. Por Adrián. Por no romper lo frágil que teníamos. Él. Mi ancla. Me abrazaba en la cama y decía, tu dolor es mío. Pero no nos rendiremos. Y yo asentía.
Pero en el espejo del baño veía un hombre demacrado, con ojeras como surcos en la tierra seca, preguntándome cuánto más podría soportar antes de quebrarme. La densa niebla de la represión se espesaba cada día. En el trabajo, un cliente conservador canceló un contrato al enterarse: no colaboramos con degenerados. Mi jefe me miró con lástima. Pero no dijo nada, solo me asignó horas extras sin paga. Aguanta, Gabriel. Por el bien de la agencia. Aguantar. Esa era mi vida, una cuerda floja sobre el abismo. Con Adrián al otro lado, extendiendo la mano. Pero el peso de las expectativas me hundía. En las noches de insomnio, caminaba por el balcón overlooking el Ebro. El río que serpentea como una vena plateada bajo las luces de la ciudad. Y me preguntaba si el agua lavaría el pecado que todos veían en mí. Adrián me encontraba allí, envuelto en una manta, y me arrastraba de vuelta a la cama. Su cuerpo cálido contra el mío, penetrándome con una ternura feroz que gritaba: eres suficiente. Pero el eco de las voces: familia, pueblo, sociedad, resonaba más fuerte. Un coro de juicios que me asfixiaba. Y entonces, el vaso se rompió. Fue 2 semanas antes de la boda. En una cena familiar que Miguel insistió en organizar para reconciliar. La casa olía a cordero asado y a tensión. El aire cargado como antes de una tormenta de verano. Adrián y yo llegamos con una botella de tempranillo. Sonrisas pegadas como máscaras. Madre nos besó las mejillas, sus labios fríos. Y Miguel nos sirvió copas con mano temblorosa. La conversación fluyó superficial: el tiempo, el trabajo, los niños. Hasta que Miguel, con 3 vasos encima, soltó: mirad. Esto del matrimonio, ¿no es una locura? El pueblo habla. Gad. Dicen que es un funeral. Que os estáis matando a vosotros mismos. El silencio cayó como una guillotina. Adrián palideció, su tenedor tintineando contra el plato. Yo sentí el mundo inclinarse, el estómago revuelto por el vino agrio. Un funeral. Repetí. Mi voz un hilo quebrado. Madre bajó la mirada, sus dedos retorciendo el mantel. Miguel siguió. Ebrio y cruel, sí. Hermano. Padre se revolvería en la tumba. ¿Qué dirá la gente cuando os vean de la mano en la misa? Sois una vergüenza. Las palabras me golpearon como puños: vergüenza. Funeral. Muerte. Adrián se levantó, su silla raspando el suelo: basta. Miguel. No entiendes nada. Pero yo lo detuve. Una mano en su brazo. Porque el daño ya estaba hecho. El secreto que había enterrado, mi miedo a que nos destruyeran, brotó como pus de una herida infectada. Déjalo, murmuré. Pero mis ojos ardían. Esa noche, en el coche de vuelta, Adrián lloró por primera vez. Tu familia nos odia. Gad. ¿Vale la pena? Y yo, con el corazón hecho trizas, solo pude abrazarlo en un semáforo rojo. El tráfico de Zaragoza rugiendo a nuestro alrededor como un veredicto final. El turning point no fue ruidoso, fue un colapso silencioso. Como el Ebro desbordándose en primavera sin fanfarria. Llegó el día de la boda. Esa mañana de junio donde el sol quemaba las piedras del ayuntamiento como si quisiera purgar el pecado.
Firmamos los papeles con manos temblorosas. El funcionario murmurando felicitaciones que sonaban a condolencias. Luego. La iglesia no la aseo. Demasiado grandiosa para pecadores como nosotros. Sino una capillita modesta en el arrabal. Con vitrales que filtraban la luz en tonos sangrientos. El cura. Un anciano de ojos acuosos. Nos unió con votos que retorcía, en la unión del hombre y el hombre. Que Dios tenga misericordia. Adrián y yo nos besamos. Un roce breve pero eléctrico. Y el banco crujió con susurros. Pero el verdadero abismo se abrió en la salida. El pueblo había venido. No por celebrar. Sino por expectar. Una multitud se agolpaba en la plaza. No de confeti. Sino de cruces y rosarios. Funeral para maricones. Gritó un hombre con sombrero calañés. Y otros corearon. Lanzando huevos que salpicaron mi traje nuevo. Yemas amarillas goteando como lágrimas de azufre. Adrián me empujó hacia el coche. Su cuerpo escudo contra los golpes. Pero uno le alcanzó la mejilla. Un corte fino que sangró como un estigma. Corrimos. El motor rugiendo por las calles empedradas. Mientras las sirenas lejanas de la policía, llamadas por algún buen samaritano, ululaban en vano. En el piso. Nos derrumbamos. Adrián se miró en el espejo del baño. La sangre tiñendo el agua del lavabo, esto es lo que somos para ellos. Gad. Muertos en vida. Yo me senté en el suelo. La corbata aflojada como una soga. Y el llanto vino en oleadas, sollozos guturales que sacudían mi pecho. Liberando años de rabia contenida. No grité, solo me vacié. El cuerpo convulsionando hasta que solo quedó un cascarón hueco. La mente adormecida por el shock. Adrián se arrodilló a mi lado. Sus brazos envolviéndome. Pero sus ojos estaban vacíos. Como si el corte en su cara hubiera seccionado algo irreparable en su alma. Esa noche no hicimos el amor, solo yacimos. Dos cuerpos entrelazados en la oscuridad. Escuchando el goteo del grifo como un reloj marcando el fin. El secreto de nuestro amor. Expuesto y profanado. Nos había llevado al fondo, no había vuelta atrás. Solo el eco de un sí. Quiero ahogado en sangre y huevos podridos. El clímax no explotó en fuegos artificiales, fue una implosión. Un grito mudo que reverberó en las paredes de nuestro piso como el viento del cierzo colándose por las rendijas. Llegó 3 días después de la boda. Cuando el sol de Zaragoza entraba a raudales por las persianas. Iluminando el caos, trajes manchados en el suelo. Anillos sobre la mesita que ya no brillaban. Adrián había vuelto al trabajo. Su mejilla vendada como un trofeo de guerra. Pero yo no podía moverme. Me quedé en la cama. El teléfono vibrando con mensajes de lo siento de amigos lejanos. Y el silencio de mi familia como un muro de hormigón. Entonces. Sonó el timbre, Miguel. Con una botella en la mano y ojos rojos de insomnio. Entró sin pedir permiso. El olor a tabaco impregnando el aire. Gad. Hermano. Lo de la plaza fue una locura. No pensé que llegarían tan lejos. Se sentó en el borde de la cama. Su peso hundiéndola como una losa. Y por un instante. Vi al niño con quien jugaba al fútbol en los descampados. No al juez que me condenaba. Pero el resentimiento bullía en mí. Un volcán dormido despertando. ¿No pensaste? Repetí. Mi voz ronca por días de silencio. Nunca piensas. Miguel.
Me has tratado como a un paria desde que salí del armario. Tu amigo. Tu capricho. ¿Y ahora? ¿Vienes a limpiar tu conciencia? Él bajó la mirada. La botella crujiendo en su puño. Madre está destrozada. Dice que es culpa suya por no rezar lo suficiente. ¿Y el pueblo? Joder. Gad. Nos salpica a todos. Ahí fue cuando lo dije. Las palabras que había tragado como bilis durante años, culpa tuya. No de madre. Tú. Con tus chistes de macho. Tus silencios cómplices. ¿Sabes lo que es casarte sabiendo que tu hermano te ve como un muerto andante? Adrián sangró por esto. Miguel. Sangró por un amor que tú llamas funeral. Mi voz se quebró. Pero seguí. El pecho ardiendo, no más. No sacrificaré un segundo más por tu aprobación. Sal de aquí. Y no vuelvas hasta que aprendas a mirarme como a un hombre. No como a un error. Él se levantó. La silla cayendo con estrépito. Y por primera vez. Vi lágrimas en sus ojos no de arrepentimiento. Sino de rabia herida. Eres un egoísta. Gad. Destruirás a la familia por un polvo. La puerta se cerró de un portazo. Y yo me quedé allí. Temblando. Pero vivo. Por primera vez. El rechazo no me hundió, me liberó. Adrián llegó esa tarde. Y le conté todo. Mis palabras un torrente que lavaba la suciedad acumulada. Nos follamos entonces. No con urgencia. Sino con una ferocidad reivindicativa. Sus uñas marcando mi espalda como mapas de un territorio reconquistado. En ese clímax íntimo. Gritamos no contra el mundo. Sino hacia él, existimos. Y no nos callaréis. Después del estallido. El aire en Zaragoza pareció más limpio. Como después de una tormenta que barre las calles empedradas del Tubo. Pero la curación no fue un bálsamo instantáneo, fue un goteo lento. Gotas de aceptación mezcladas con sal de las heridas abiertas. Miguel no volvió. Pero una semana después. Llegó una carta en su letra torpe, lo siento. Gad. Padre me metió el miedo en los huesos. No sé cómo arreglarlo. Pero empezaré por callarme y escucharte. No era perdón total. Pero era un paso. Un puente frágil sobre el abismo. Madre. Impulsada por él. Nos visitó por primera vez desde la boda. Entró con un pastel de almendra. Sus manos temblorosas. Y se sentó en el sofá sin cruzar las piernas. Como si temiera mancharlo. Hijo. Vi la sangre en las noticias. Mi sangre. Lloramos juntos. No por lástima. Sino por el peso aligerado, le conté de Adrián. No como un secreto. Sino como un hombre que me salvaba cada día. Ella tocó mi mano. Y susurró, Dios ama a todos. Aunque yo sea ciega. No era un milagro. Pero era suficiente para empezar. Adrián y yo pagamos el precio en carne propia. El corte en su mejilla dejó una cicatriz fina. Un recordatorio que él lucía con orgullo. Como una medalla en las reuniones de la Asociación LGTB de Aragón. Yo renuncié al trabajo. Harto de logos hipócritas, abrí un estudio freelance desde casa. Diseñando campañas para ONGs queer que gritaban verdades que el pueblo susurraba. El dinero escaseaba. Y las noches de ramen instantáneo nos recordaban que la libertad cuesta.
Pero nos reíamos. Follando en la cocina con vistas al Ebro, donde el río parecía aplaudir nuestro renacer. El pueblo nos devolvió el golpe, boicots a mis diseños. Miradas en el mercado que aún dolían como pinchazos. Pero ya no sangrábamos, cicatrizábamos. Capa a capa. Con el amor como antiséptico. La sanación se extendió como raíces bajo la tierra árida. Un día, Miguel trajo a los niños al piso, jugaron con Adrián al parchís. Riendo sin filtros. Y mi sobrino pequeño me preguntó, ¿por qué la gente tiró huevos? Tío Gab. Le dije la verdad. Suave como el viento, porque temen lo que no entienden. Pero nosotros entendemos el amor. Él asintió. Y en ese gesto inocente vi el futuro, no perfecto, pero nuestro. Madre empezó a ir a misa con un pin arcoíris escondido en el bolsillo. Un acto de rebeldía silenciosa. Y nosotros, Adrián y yo, caminábamos de la mano por el paseo de la Independencia sin prisa, ignorando los murmullos como ruido de fondo. El sexo se volvió ritual, mañanas lentas donde explorábamos cuerpos como mapas redescubiertos. Tardes de caricias que borraban cicatrices. No éramos héroes, éramos supervivientes. Pagando con insomnios y dudas. Pero ganando con cada aliento compartido. En los días que siguieron al clímax con Miguel, el mundo no se enderezó de golpe, se inclinó hacia una nueva normalidad. Torcida pero habitable. Zaragoza. Con su mezcla de piedra medieval y asfalto moderno, se convirtió en nuestro campo de batalla cotidiano. Salíamos a correr por el Parque Grande José Antonio Labordeta. El sudor mezclándose con el polvo del camino. Y Adrián bromeaba, si nos ven sudando como heteros, quizás nos dejen en paz. Pero las miradas seguían. Afiladas como las torres de la catedral. Y yo aprendí a devolverlas con una sonrisa que decía, míranos todo lo que quieras, estamos aquí. El precio era invisible, noches en que Adrián se despertaba gritando. Reviviendo la agresión en sueños. Su cuerpo convulso contra el mío. Lo calmaba con besos en la nuca. Susurrando, estás a salvo. Amor. Somos más fuertes que su odio. Y lo éramos. Pero el trauma se filtraba en grietas. Haciendo que el amor, antes fluido como el Ebro, se volviera un río caudaloso con remolinos ocultos. La familia. Ese nudo gordiano. Empezó a deshacerse con tirones dolorosos. Madre se convirtió en una visitante regular. Trayendo ollas de cocido aragonés que olían a infancia y a perdón a medias. Una tarde, mientras pelábamos patatas en la cocina, me confesó, tu padre. Él también tenía secretos. Una vez lo vi mirando a un mozo del taller con ojos que no eran de jefe. El aire se espesó. Y yo dejé el cuchillo, ¿por qué no me lo dijiste? Ella suspiró. Sus arrugas profundizándose como surcos en la tierra, porque el silencio era nuestra armadura. Hijo. Pero tú. Tú has roto el molde. Aquella revelación fue un bálsamo amargo, humanizaba a mi padre. Pero también me hacía cuestionar años de culpa autoimpuesta. Adrián. Al enterarse, me abrazó en la ducha. El agua caliente lavando lágrimas, ¿ves? Ga. El amor siempre ha estado ahí. Enterrado bajo capas de miedo. Miguel pagó su parte del precio con hondonadas de orgullo herido. Semanas después del portazo. Me llamó a las 2 de la mañana. Ebrio y arrepentido, joder. Gad. Tu boda. Me abrió los ojos.
Mi mujer dice que soy un cabrón intolerante. Y tiene razón. Reímos. Un sonido roto pero genuino. Y al día siguiente vino solo. Sin la armadura de la familia. Paseamos por las riberas del río. El sol filtrándose a través de los chopos. Y él admitió, te envidiaba. ¿Sabes? Tu coraje para ser tú. Yo vivo en una jaula dorada. Le di una palmada en la espalda. La primera en años sin ironía, sal de ella. Hermano. El aire libre duele. Pero respira. No era reconciliación total, aún había silencios incómodos en las cenas. Miradas evasivas cuando hablábamos de planes de futuro. Pero el muro se agrietaba. Y a través de las fisuras entraba luz. Nuestra propia curación era más íntima. Un tejido lento de intimidad y vulnerabilidad. Adrián. Con su cicatriz como estandarte. Se unió a un grupo de apoyo en el centro LGTB del Gancho. Volviendo a casa con anécdotas que nos hacían reír hasta las lágrimas, hoy un tipo contó que su ex lo dejó por un cura, quien gana en esa apuesta. Yo empecé terapia. Sesiones en un despacho con vistas a la muralla. Donde desenterraba capas de vergüenza heredada. El rechazo no te define. Gabriel. Decía la psicóloga. Una mujer de Teruel con voz de miel. Y poco a poco. Lo creí. El sexo evolucionó, de la urgencia postraumática a exploraciones pausadas. Donde Adrián me ataba las muñecas con su corbata y me susurraba comandos suaves. O yo lo montaba en el sofá. Controlando el ritmo como si reclamara el mando de mi vida. Cada orgasmo era una afirmación, existo. Amo. Resisto. Pero el mundo exterior no perdonaba fácilmente. El panadero nos boicoteó por meses. Obligándonos a ir al mercado central. Donde las señoras chismosas aún mascullaban esos dos. Un cliente potencial retiró un encargo freelance al ver mi foto en redes con el anillo, no quiero arte de pervertidos. El golpe económico dolió. Ramen y cerveza barata como dieta temporal. Pero nos unió más, noches cocinando paellas improvisadas. Riendo del arroz chamuscado. Somos pobres pero jodidamente felices. Decía Adrián. Y yo asentía. Su cabeza en mi regazo mientras veíamos documentales sobre derechos queer en España. El precio era real, facturas atrasadas. Ansiedad por el mañana. Pero lo pagábamos con monedas de resiliencia. Sabiendo que la alternativa era el silencio. Y eso ya no era opción. La sanación se ramificaba como las callejuelas del casco viejo. Impredecible y llena de sorpresas. Un sábado de septiembre. Durante las fiestas del Pilar. Nos unimos a la manifestación LGTB en la plaza, banderas arcoíris ondeando bajo los fuegos artificiales. Cuerpos bailando al ritmo de drag queens con tacones que resonaban como disparos de libertad. Adrián y yo marchamos de la mano. El sudor de la multitud mezclándose con el nuestro. Y por primera vez. Los aplausos ahogaron los silbidos. Una abuela con pañuelo nos abrazó, ¡viva el amor! Chavales. Ese calor colectivo fue un antídoto al veneno del pueblo. Recordándonos que Zaragoza tenía venas progresistas. Pulsando con vida más allá de las sombras conservadoras. En casa. La intimidad se profundizaba. Exploramos fantasías que el miedo había reprimido, una noche. Adrián me vendó los ojos con una bufanda de seda. Sus labios trazando caminos ciegos por mi piel. Hasta que lo supliqué que me penetrara. Mi voz un gemido que llenaba la habitación. Dime que me quieres. Exigía él. Y yo lo hacía.
Las palabras un exorcismo de dudas. Otras veces. Era yo quien dominaba. Atándolo al cabecero y lamiendo su cicatriz como si pudiera borrar el pasado. El placer no era solo físico, era reparador. Tejiendo hilos rotos en un tapiz nuevo. Pero las recaídas venían, una carta anónima en el buzón. Maricones. Volver al infierno. Y el pánico regresaba. Un nudo en la garganta que solo el abrazo de Adrián deshacía. La familia avanzaba a trompicones. Miguel invitó a una barbacoa en su jardín de las delicias. Y allí. Entre costillas ahumadas y cerveza fría. Su esposa por primera vez me miró a los ojos, perdóname. Gabriel. Fui cobarde. Los niños correteaban. Uno de ellos pintando arcoíris en la acera con tiza. Y Miguel levantó su vaso, por los Ruiz. Todos jodidamente imperfectos. Brindamos. El tintineo de cristal como un pacto frágil. Madre. ¿Más osada? Empezó a contarnos chismes del barrio con un twist, el panadero. Su hijo es travesti. Pero lo esconde como un tesoro robado. Reíamos. Y en esas risas. El perdón se colaba. No como un tsunami. Sino como lluvia fina que empapa la tierra reseca. Sin embargo, el precio se cobraba en sombras sutiles. Adrián tuvo un ataque de pánico en clase. Reviviendo la agresión ante alumnos curiosos, dimitió temporalmente. Cobrando paro mientras buscaba terapia grupal. Yo perdí un contrato grande por incompatibilidad cultural. El cliente citando valores familiares. Las noches de insomnio se multiplicaban. Cuerpos entrelazados pero mentes lejanas. Susurrando miedos en la oscuridad, ¿y si nos cansamos? Gad. Pero el amanecer traía café fuerte y promesas renovadas. El Ebro fluyendo impasible abajo. Testigo de nuestra tenacidad. Poco a poco. El equilibrio se inclinaba hacia la luz. Abrí una exposición de mis diseños en un café del Gancho. Temas queer que atrajeron a una multitud diversa, jóvenes con piercings. Abuelas curiosas. Incluso un cura progresista que compró una estampa. Adrián posó para fotos. Su cicatriz reluciente bajo los focos. Y esa noche celebramos con cava barato. Follando en el suelo del estudio entre lienzos y pigmentos. Nuestros cuerpos pintados de colores que nadie podría borrar. El otoño trajo vientos fríos del Pirineo. Azotando las hojas amarillas por las ramblas. Y con ellos. Una fase de consolidación en nuestra curación. Adrián encontró un puesto en una escuela alternativa de la ciudad. Enseñando historia con un enfoque en minorías olvidadas, los romanos ya tenían emperadores gays. Chavales, el amor no es nuevo. Sus alumnos. Un mosaico de acentos aragoneses y latinos. Lo adoraban. Y él volvía a casa con anécdotas que nos hacían doblarnos de risa. Hoy debatimos si Calígula era bi o solo un cabrón. Ese renacer profesional lo iluminaba. Borrando la sombra de la cicatriz con una vitalidad que se contagiaba. Yo. Meanwhile. Expandí el freelance, colaboraciones con activistas de Madrid. Carteles para el orgullo que se viralizaron en redes. El dinero fluía irregular. Pero suficiente para un viaje corto a las Bardenas Reales. Donde acampamos bajo estrellas implacables. Follando en la tienda al ritmo del viento desértico. Aquí no hay juicios. Murmuró Adrián. Su aliento cálido en mi cuello. Y por un fin de semana. Creímos en esa utopía. Pero el regreso trajo recordatorios, una llamada de madre. Voz quebrada, el pueblo habla de vosotros en misa. Dicen que sois malditos.
Colgué con rabia. Pero Adrián me calmó, su veneno no nos toca ya. Y tenía razón, las heridas supuraban menos. Cubiertas por una costra de indiferencia ganada a pulso. La familia se integraba en ritmos nuevos. Miguel nos invitó a Nochebuena. La primera sin tensiones fingidas. La mesa rebosaba de polvorones y cordero. Los niños cantando villancicos con letras adaptadas, los pecadores también comen turrón. Madre bendijo la mesa incluyendo por Gabriel y Adrián. Que el Señor los guarde. Y aunque su voz tembló, fue un acto de coraje. Después, en el salón con el Belén parpadeante. Miguel me apartó, estoy yendo a terapia. Ya. Por mi machismo tóxico. Lo abracé. El olor a anís familiar. Y susurré, orgulloso de ti. Hermano. No todo era idílico, su esposa aún evitaba temas íntimos. Pero el lazo se fortalecía. Hilo a hilo. El precio persistía en formas insidiosas, pesadillas recurrentes para mí. Donde el pueblo me lapidaba con huevos que explotaban en fuego. Despertaba sudado. Adrián consolándome con sexo somnoliento. Su polla deslizándose en mí como un ancla. Otras veces. Era él quien se rompía. Recordando la sangre en la plaza, siento que te fallé ese día. Le recordaba, nos salvaste. Amor. Tu cuerpo fue mi escudo. Esas confesiones nocturnas eran el verdadero pago, vulnerabilidad expuesta. Pero también el pegamento que nos unía más. En primavera. Plantamos un balcón jardín, tomateras y albahacas que crecían contra todo pronóstico. Como nosotros. Regábamos juntos al atardecer. El sol tiñendo el Ebro de oro. Y planeábamos el futuro, adopción algún día. La idea aterrorizaba y excitaba. Un horizonte lejano pero tangible. El mundo nos devolvía golpes menores, un grafiti en la puerta, sodomitas. Pero lo limpiábamos riendo. Pintando arcoíris encima. Verano de 2026 nos encontró más anclados. El calor ondulando sobre las plazas como un velo de recuerdos. Celebramos nuestro aniversario con una cena en el tubo, tapas de jamón y vino de Cariñena. Manos entrelazadas bajo la mesa. Un año de batallas ganadas. Brindó Adrián. Y yo agregué, y de noches que valen por 1000. El sexo esa noche fue épico. Explorando con juguetes nuevos. Su sumisión voluntaria un regalo que me empoderaba. Pero el equilibrio era delicado, una discusión tonta sobre finanzas escaló a reproches, tú siempre optimista. Yo cargando el peso. Lloramos. Nos follamos reconciliados. Aprendiendo que la curación incluía fricciones. Madre. Ahora aliada. Nos sorprendió con entradas para un concierto de Rosalía en el Príncipe Felipe, bailamos entre miles. Cuerpos queer vibrando al unísono. Esto es familia. Me dijo ella después. Y por primera vez. La creí sin reservas. Miguel progresó, trajo a un amigo gay del trabajo a una cena. Rompiendo su burbuja hetero. Aprendiendo a ser aliado de verdad. Confesó. Y brindamos con sidra. El precio se manifestaba en agotamiento, campañas activistas que nos dejaban exhaustos. Noches de voluntariado en refugios para jóvenes LGTB. Donde historias de rechazo nos golpeaban como ecos propios. No falles como mis padres. Suplicaba un chico de 16. Y Adrián y yo jurábamos ser faros. Financieramente. Estabilizábamos, mi estudio creció. Contratando a un aprendiz trans que traía frescura. Pero el odio acechaba, una amenaza online anónima.
Os quemaremos. Que reportamos a la policía. Su burocracia un recordatorio de impunidad. Aún así. Florecíamos. Viajamos a Barcelona. Besándonos en la Rambla sin miedo. Recargando baterías en un mar de aceptación. De vuelta. El balcón rebosaba tomates rojos. Símbolo de paciencia recompensada. Otoño trajo madurez. Las hojas cayendo como confesiones pendientes. Adrián y yo escribimos un blog anónimo sobre nuestra historia. Fragmentos crudos que tocaron nervios, de funeral a renacer. El amor gay en Aragón. Comentarios fluyeron, apoyo abrumador. Trolls inevitables. Pero nos validaba. El sexo se volvió meditativo, sesiones de tantra donde respirábamos sincronizados. Orgasmos prolongados que disolvían barreras. La familia se fusionaba, Navidad con todos. Incluyendo al aprendiz como el tío honorario. Madre rezaba por nosotros abiertamente. Miguel defendía causas queer en su curro. Pero el precio, una recaída de Adrián. Depresión postraumática que lo llevó a pastillas y terapia intensiva. Lo apoyé incondicional. Noches de vigilia donde lo follaba suave. Susurrando, eres mi todo. Salió más fuerte. Como acero templado. Socialmente. Ganábamos terreno, invitaciones a charlas en unis. Donde jóvenes nos miraban como modelos. El pueblo cedía, el panadero. Avergonzado por su hijo out. Nos dio hogazas gratis. ¿Perdón? Masculló. Y aceptamos. No por olvido. Sino por avance. Invernal. Plantamos bulbos para primavera. Apostando al ciclo. El ciclo se cerró en junio. Un año exacto de la boda. Celebramos en la misma capillita. Solo nosotros y el cura misericordioso. Renovando votos bajo vitrales renovados. De la sangre a la luz. Dijo Adrián. Y yo respondí, eternos. Contra viento y marea. El pueblo. Ahora. Murmuraba menos, algunos aplaudían en secreto. Madre falleció pacíficamente. Dejando una carta, hijo. Tu amor me enseñó a amar. Sé feliz. Lloramos en el entierro. Pero con gratitud. Miguel se convirtió en pilar. Organizando un memorial queer en su honor. Adrián y yo. En el balcón con vistas al Ebro eterno. Follamos al amanecer. Cuerpos maduros entrelazados. El futuro, adopción en horizontes. Pero por ahora. Suficiente ser. Y en el quieto flujo del río. Una pregunta queda, ¿es el amor una victoria ruidosa? ¿O el susurro persistente de dos almas que se niegan a quebrar? En Zaragoza. Bajo cielos de Aragón. Elegimos susurrar más fuerte.